alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala hawla wala quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para alim, para ulama, ustadz ustadzah, para yai, sepuh bini semua yang saya muliakan, takmir masjid Nurullah lan sedaya para jamaah ingkang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama monggo sareng-sareng puji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya, atas segala rahmatnya kita semuanya dipertemukan kembali dalam keadaan sehat walafiat tanpa halangan suatu apa. Mudah-mudahan pertemuan kula panjenengan tansah pikantuk ridho lan hidayah Allah, bekto manfaat maslahah fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi as-salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salawat, salam, tansah kunjuk datang ngarsa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik jamaah, langsung saja surah Thaha 74 nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihati fa ulaika lahumud darajatul 'ula jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka wa laqad awhayna ila Musa an asri bi'ibadi fadrib lahum طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Innahu niki saged domir sya'an ya. Yang pertama innahu niku nek berdiri sendiri niku sak temene kelakuan nggih. Bahwasanya cara bahasa Indonesiane. Nek kiai kula jenengan biyen maknani innahu setuhune kelakuan mayyati rabbahu mujriman, sapa wonge sing datangi pangerane dalam keadaan berdosa. Nah, niki kafiron dalam keadaan kafir, kafirauna seperti Fir'aun ya. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, innahu ini domirnya dihubungkan dengan ayat sebelumnya terkait dengan sikap ahli sihirnya Fir'aun. Sikap ahli sihirnya Fir'aun yang bukan hanya membangkang tapi justru sekarang berani menasehati Fir'aun. Nah ini, jadi nasihatnya seperti ini. Wahai Fir'aun, mayyati mujriman, sapa wonge sing kembali kepada Tuhannya, mujriman dalam keadaan banyak dosa kaya sampeyan, ngono gampangane. Nggih, niki bahasa-bahasa sindiran tinggi nyindir Fir'aun ben sadar niku. Tapi dalam pengertian tafsir filosofinya ini menggambarkan ayat ini berlaku untuk untuk umum, untuk kula jenengan kabeh, bahwa siapa saja orangnya yang sowan tenggene ngarsanipun Gusti Allah dalam keadaan membawa dosa, di mana dosa itu ya hatta yamuta, sampai dia mati masih tetap dalam keadaan kafir. Berbeda lagi kalau sesaat sebelum meninggal dia sempat bertaubat kepada Allah, maka insya Allah Allah Maha Pengampun.
Allah akan memaafkan dosa-dosa dan kesalahannya. Akan tetapi yang diberi contoh ini, yang dibuat contoh adalah Fir'aun. Terus sinten tiyange sing sowan tenggene ngarsanipun Allah dalam keadaan berdosa, dalam keadaan kafir, kaya dene Fir'aun, maka fa innalahu jahannam. Maka baginya mendapat siksa neraka jahanam. Neraka jahanam itu gambarannya kados pundi? La yamutu fiha wala yahya. Niki biasane sok-sok dipleset nih. La yamutu wala yahya, ora patek bermutu ngentekno biaya. Tapi teng mriki maksudnya la yamutu wala yahya niku kondisi penduduk ahli neraka itu dalam mendapatkan siksa neraka jahanam, mereka tidak mati tapi juga tidak hidup. Atau antara hidup dan mati. Ngoten, napa kok ngoten? Ben iso ngrasakno siksa. Lah nek bar disiksa mati lha penak lan. Nggih. Atau disiksa tapi uripe sehat ya ora sora-sora nemen. Dados niki saking lorone siksa neraka niki antara mati dan hidup. Fa innalahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Enten malih tengene tafsir sawi niki fayastarihu nggih. Engko terus dianggep nek ana siksaan terus ana lerene, mboten enten. Fayastarihu bahwa di dalam siksa neraka jahanam itu tidak akan ada berhentinya, bahkan tidak ada sekalipun hanya sekedar istirahat. Nggih, aja dikira kados panjenengan macul, kesel, leren. Nek malaikat mboten. Dalam menyiksa orang-orang kafir ndak ada keselnya. Sik rek aku tak ngopi dhisik. Nggih, leren gebuki wong-wong kafir terus ditinggal nang warkop. Oh, mboten enten. Nggih, sik tak mampir nang soto babat. Oh, mboten enten. Makane lagune pujiane kula jenengan ngoten nika. Nang akhirat ora ana soto babat gitu. Nang akhirat ora ana jus apokat gitu. Nang akhirat ora ana wong ayu memikat, anane godhone malaikat. Lho ngoten niku. Malaikat nek kadung godho niku masyaallah gak ana lerene. Nggih niku. La yamutu wala yahya. Pun. Wa may ya'tihi mu'minan sakwangsulipun waman lan sapane wong yaktihi sing rawuh tenggene Gusti Allah, hadir di hadapan Allah mukminan hale dalam keadaan iman, insyaallah kados panjenengan. Nggih. Lah wong iman niku napa? Qad amilas sholihati. Wong iman kala wau nggih tidak henti-hentinya selalu mengaplikasikan keimanannya dalam bentuk beramal soleh. Maka kados ngeten iki nggih al-faraid wan nawafil di sini tafsirnya. Terus sing dimaksud as-sholihat itu tidak pernah meninggalkan yang wajib, tapi juga memperhatikan yang sunnah. Semampu mungkin kula panjenengan nek salat wajib memang harus. Apapun alasannya tidak bisa dibuat remeh. Nggih. Itu yang wajib harus kita lakukan. Nah, sing sunnah kita perhatikan. Selagi tidak ada udzur syar'i, ya, usahakan seberat mungkin kula jenengan usahakan laksanakan ibadah sunnah. Nggih, niki qad amilas sholihat, mulane jamak. Ngoten, amal-amal soleh termasuk juga fil muamalah. A'malis sholihah fil muamalah. Terus amal-amal kebaikan istihsan, berbuat ihsan, berbuat kebaikan datang sedaya masyarakat. Ngoten, termasuk njaga omongan, njaga media sosial, nggih. Sharing-sharing sing barang sing gak genah, lah niku dihindari. Ngoten. Termasuk saling mendoakan, nggih, saling motivasi, lah niki termasuk amilus sholihat yang kaitannya dengan umat dan masyarakat. Niki amilus sholih. Faulaika tiang sing kala wau nggih lahum bagi mereka ad-darajatul ula. Masyaallah.
Ini tembungnya jamak, Pak. Ad-darajatul ula. Mufrade darajah. Niku satu tingkatan. Nek darajat berarti pirang-pirang tingkatan. Pirang-pirang tingkatan kalau wau ditambahi malih al-ula. Napa? Yang tinggi. Pirang-pirang derajat yang paling tinggi, nggih. Ya di sini jam'u aliyan muannas a'la. Jadi al-ula itu nggih, tempat yang paling tinggi. Ngaten. Nggih, tempat yang paling tinggi apa maksudnya? Ketika di dunia panjenengan diberikan tingkat yang mulia, ya, dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ya, syukur-syukur juga kadang dimuliakan umat-umat manusia yang lainnya. Tiang niku ahli ibadah Bapak Ibu, dilalain niku lebih disungkani tiang daripada tiang sing mabukan. Nggih, ngapunten panjenengan kok ahli ngaji, khataman teng Nurullah, insyaallah lebih dihormati tiang daripada jenengan dangdutan. Nate jenengan dangdutan teng omah joget-joget terus ana sing ngirimi daharan. Tapi nek jenengan khataman teng Nurullah, Jumat Legi umpama enten khataman, insyaallah enten sing ngirim. Nggih napa mboten? Ku jangan-jangan gak ada sing ngirim. Garing lah nggih. Oh niku. Lah pramila teng mriki yang dimaksud darajatul ula dalam konteks hidup di dunia diberikan derajat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka di sini kalau dihubungkan dengan as-sholihat termasuk sholat wajib dan sholat sunnah, maka termasuk pahalanya orang yang wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Panjenengan gelem sholat sunnah khususnya tahajud, maka asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda, diparingi Gusti Allah makom sing paling terpuji. Ngendikan sak ngendikane insyaallah sing metu niku perkara sing apik-apik tok, Pak. Nggih. Mboten nate nyelatu tiyang, mboten nate ngeprank tiyang. Ngoten nggih. Jiwanya selalu mempesona karena wajah-wajah yang simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Tanda-tanda cerah ceria tenggene bekas sujud niku, Pak. Lah bekas sujud niku bukan kok terus sing ketok bathuke gosong niku mboten. Bekas sujud itu ya panjenengan delalah niku wajahe niku gampang sumeh, senyum. Nggih. Orang merengut, betutut, cemberut, raine ciut kayak curut ngentut ya. Wis gak ana apike blas. Niku tiyang ahli ibadah. Kecuali memang model watak-watuk wahinge wis ngono, Pak. Aja kok engko peh ana Pak Ustad ahli ibadah tapi kok perengat-perengut. Wah iki gak ahli tahajud, ya ndak begitu. Memang dari sononya seperti itu, Pak. Sebaliknya ada orang yang tidak ahli ibadah tapi guyokne wong iku ya terus ya ana. Sinten, Pak? Sule. Ya, pelawak-pelawak itu. Artinya simahum fi wujuhi min asari sujud, itu bekas sujudnya itu menggambarkan wajah-wajah akhirat yang berseri-seri. Ini termasuk darajatul ula. Nah, secara spesial, secara khusus di sini diterangkan jannatu adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Ya Allah, Pak. Nggih. Jannat niku jamak saking jannah. Jannah niku nek makna letterleknya swarga. Tapi nek makna hakikinya jannah itu sesuatu yang menyenangkan, Bapak. Nggih. Sesuatu yang membuat kula jenengan bahagia. Itu. Wis to, masya melarat, masya gak ndek apa-apa, kok atine seneng, niku berarti swarga. Nggih. Makanya Rasulullah nggambarno keluarga sing tentrem niku ngantos ngendikan baiti jannati. Niku ora kok terus jenengan nang donya terus duwe swarga niku mboten. Ora duwe swarga, duwene suwalega. Suwalega lawane swar ciut iku lho, Pak. Jadi swarga tegese swarga niku ngeten, susah, senang, kaya, miskin, sehat, sakit selalu dihadapi dengan tenang.
Nggih. Bojo rewel ya tenang. Nggih. Bapake montah ya nyantai, wis ngoten mawon. Kabeh niku wis diserahane tenggene Gusti Allah. Lho niku baiti jannati, makane niki cara gambarane swarga niku sesuatu yang menyenangkan, membahagiakan. Nah, makna khususnya maka jannah itu dimaknani swarga benjang teng akhirat. Lah, jannah niku napa isine? Jannah niku ai al-haqibah, taman ar-raudhah. Ya, taman, Pak. Lah taman itu kan identik dengan keindahan. Gitu? Banyak bunga-bunga berseri-seri, gitu. Ngoten. Makanya teng mriki digambane Jannatu Adn. Ya, taman-taman yang indah yang menawan hati. Tajri min tahtihal anhar. Ya, di bawahnya itu mengalir sungai-sungai, Pak. Panjenengan nalika tindak datang taman-taman ya, Pak ya. Itu kan kadang-kadang ada sungai, terus ono jembatane, nggih foto-foto, selfie-selfie. Ya Pak ya, nang kebun binatang kan ada itu ya. Sing ono modele kaya mlengkung ngeten iki. Nih, enggak tahu sekarang ada apa enggak, wong aku rada suwe gak mlebu kebun binatang. Sejak dilokno anakku nek madakno rupa. Nggih, lho niku gambarane taman, cara bahasane Gusti Allah kepingin menyesuaikan biqadri ukulina. Ya. Sesuai dengan pola pikir kula jenengan. Nek swarga niku asline Bapak tidak bisa dibayangkan dengan kata-kata. Kenikmatannya itu tidak bisa diukur dengan kenikmatan dunia. Lalu kenapa Allah menggambarkan dengan taman-taman di bawahnya angin air mengalir? Disitulah kadang-kadang menungso nggambarke keindahan taman-taman di dunia itu seperti itu. Nggih, nang kono ana bunga-bunga berwarna-warni, udarane sejuk, sepoi-sepoi, ana kaya apa jenenge kabut-kabutnya tipis-tipis. Isu-isu terus ana cewek sing nyirami kembang. Wah, cantik semlohe kaya Luna Maya gitu. Oh, Masya Allah. Itulah bidadari, Pak. Ate teng swarga niku masuk mboten nate sakit. Ora ana nang swarga ngrik-ngrikin kaya jenengan ngeten iki. Swarga niku sehat teng grinas ya akas wis. Mbok golek apa njaluk ping pira pun dilayani panjenengan. Nggih, niku mulane disebut Jannatu Adnin. Nggih, Jannatu Adnin. Tajri di sini tafsirnya termasuk dengan tafsir Ibnu Katsir disebutkan Bapak Ibu bahwa Jannatu Adnin itu sebetulnya cabang-cabang dari surga, yang mana surga tertinggi itu adalah Jannatul Firdaus. Nggih, di atasnya lagi arasnya Allah, bawahnya aras itu Jannatul Firdaus. Lah, jare Kanjeng Nabi tengene hadis itu disebutkan, nek njaluk nang Gusti Allah, fas'alul jannata fas'alul firdaus. Idza sa'alul jannata fas'alul firdaus. Nek sira kabeh kepengin njaluk swarga, aja tanggung-tanggung, Pak, njaluk swarga firdaus. Nggih? Njaluk swarga firdaus. Aja malah ngene, wis gak apa-apa aku besok nang emperane ra masalah, sing penting nang swarga. Aja, Pak. Nek saged wis bismillah ya Allah kula tak ngibadah saestu muga-muga benjang mlebet tenggene swarga firdaus. Lah sinten sing berhak mlebu surga firdaus itu? Jenengan pirsani itu tenggene surah Al-Mu'minun, gitu. Qad aflahal mu'minun, ya. Hak sing berhak mlebu swarga niku siji, alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Aku lan jenengan merasa khusuk napa mboten? Salate tolat oleh khusuk, mlaku ndelok usuk, beda meneh. Nggih, niku alladzina hum fi sholatihim khashi'un, nggih. Walladzina hum anil lahwi muridun, meninggalkan sesuatu yang sia-sia. Baik dari perkataan maupun perbuatan. Ba'dal maghrib, waktu yang mustajabah, waktu yang barokah, jangan sampai digunakan hanya ndelok sinetron Korea. Aja hanya ndelok YouTube sing gak gena. Dige ngaji waktu yang barokah, sehingga ba'dal maghrib itu ada sholat namanya sholat awabin. Saking mulianya ba'dal maghrib Bapak Ibu. Sholat awabin itu sholat khusus untuk bertaubat, nggih, di mana di situ Allah buka pintu rahmat, pintu barakah, pintu maghfirah. Nggih, ada yang mengatakan minimal 2 rakaat.
Yang umum 6 rakaat. Nggih, monggo panjenengan boleh 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Ngoten. Ana sing ngarani 4 rakaat. Kados niku wau kula nggih 4 rakaat, 6 rakaat kesuwen gak ngaji-ngaji laan. Aku kan jadi malu. Ngoten nggih. Nah, ini hadirin anil lahwi mu'ridun. Sing ketiga walladzina hum lizakati fa'ilun. Gelem zakat, sedekah, infak. Ngoten. Walladzina hum ala salatihim walladzina hum ala furujihim yuhafizun. Orang yang menjaga farjinya illa ala azwajim aw ma malakat aymanuhum fa innahu ghairu malum, kecuali kepada istrinya. Ya, tuh. Terus walladzina hum ala sholawatihim yuhafizun walladzina hum li amanatihim, ya, menjaga amanahnya. Kemudian menjaga salatnya, yuhafizun. Ulaika humul warisun alladzina yaritsunal firdausa hum fiha khalidun. Niku ngoten. Kula jenengan diiming-iming kali Gusti Allah swarga firdaus. Lah syarat-syarate ngoten niku. Ngoten. Sing apik melih, sakjane ya kepengin swarga firdaus. Tapi rasanya kok kemelipen, ya wis maca ilahilas. Ngoten. Ilahilas tulil firdaus si ahla wala aqwa alan naril jahimi. Abu Nawas ngoten. Asline ngoten nggih, hati kecilnya kepengin swarga firdaus. Tapi ajenge ngomong terus terang tengene Gusti Allah niku sungkan. Ngoten lho. Lah nek kula jenengan wong awam ngeten bahasa sungkan ya belum pangkatnya Bapak Ibu. Ya wis njaluk-njaluk terang-terangan mawon. Nggih. Ndak usah pakai sindir-sindiran ngoten wong anjene kula jenengan niku ahli dosa kok. Ben disepuro nang Gusti Allah. Ngoten. Ayo kula jenengan, saya tidak kuat di neraka tapi enggak pantas di surga. Lah mosok kok ndase nang swarga sikile nang neraka. Ngoten. Nah iku tegese unggah-ungguhnya ahli tasawuf, ahli ilmu hakikat kados ngoten. Nggih. Lah kula jenengan wong awam ya berarti kepengin swarga firdaus dengan cara wa may ya'tihi mu'minan qad amilas sholihat. Agar kula jenengan faulaika lahumud darajatul ula jannatu adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha sak lawas-lawase. Dan nuwun sewu tegene hadis disebutkan Bapak Ibu, antara surga satu dengan surga yang lain Bapak itu jauhnya sejauh antara langit dan bumi. Ya, antara langit dan bumi. Kula jenengan nate tak ngukur antara langit dan bumi. Mboten nate wong delok ngono tok wis sakmono adohe nggih. Masyaallah. Kadang-kadang karo wong Madura malah dingge nyang-nyangan tukang becak. Nggih. Saman kene ngampel pira, Cak? 10.000. Anu 5.000 lho, Cak. Wong cedhek ketok. Masih langit ketok, Bu. Tidak seperti itu. Nggih, saking jauhnya antara bumi dan langit. Pun sedaya kala wau jazaa man tazakka. Masyaallah. Sebagai balasan bagi orang-orang termasuk panjenengan yang tazakka, sing gelem bersihkan dirinya minaz zunub, ya, tatahhara minaz zunub, sing gelem membersihkan dirinya saking perbuatan dosa. Lho ayat ngeten iki Bapak nek ditafsiri kadose bahasa-bahasa kula jenengan idealis ngoten. Lek zaman biyen nggih, zaman biyen cukup ngangge lagu Sluku Bathok. Cukup ngangge lagu napa nggih? Rumatono Jelumatono niku Bapak. Hah? Alir-ilir. Kumitir bedaing pinggir ngaten niku lho. Rumatono Jelumatono kanggo sebo mengko sore. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane. Lho niku cara siire para wali biyen kados ngoten. Dados maksudnya napa? Sampeyan niku dikai awak sing bendina kadang-kadang berbuat dosa. Rumatono Jelumatono, bersihana tobato ngajiya salata ngibadah ben bersih saking dosa. Tegese ngoten kanggo sebo mengko sore. Napa kok gak isuk? Sebab sore niku simbol kematian kula jenengan.
Mengene sowan tengene ngarsanipun Allah. Nggih, kanggo sebo mengko sore. Lah saiki mumpung padang rembulane, ci urip iso ndelok gitu. Dengan mata kula jenengan bisa melihat pelangi yang indah, bisa melihat cantiknya bulan Jamilah, ya kan? Itu bisa memandang putra-putri kita yang sholih-sholihah. Lho itu mumpung jembar kalangane, tegese dereng dikubur tenggene tempat sing sempit. Kula jenengan taksih teng alam donya saged dipun paringi cara-cara untuk beramal soleh, beramal ibadah, beriman datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngaten. Lah jazaa man tazakka ini nggih tenggene surah apa ya Pak ya? Al-A'la nggih. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Ngaten, berbahagialah orang yang membersihkan dirinya, membersihkan hatinya dari penyakit-penyakit hati. Ngaten. Nggih, tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Banyak berzikir dan banyak sholat. Sholat bisa diartikan doa. Makanya kula jenengan jangan sungkan-sungkan. Perbanyak zikir, perbanyak doa. Ngaten, nggih. Niki hubungannya kali niku sehingga akan mendapatkan barokah Allah, surga Allah, di dunia pun sudah mendapatkan derajat kemuliaan di mata Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Niki cara sindirane ahli sihir sing pun sadar nggih karena mengikuti risalah yang dibawa oleh Nabiullah Musa alaihi salam. Pun. Lah dinasehati ngoten niku Bapak Ibu, wong jenenge wong sombong. Ya, ciri khasnya orang sombong itu ketika diberi masukan orang tidak diterima dengan baik tapi merasa dipinteri. Kok niku arek winginane sore, ya ngeten ya. Aku sing ya ono ya sake mangan brambang, mangan bawang, mangan lombok. Iya anjen wis tuwek. Ndak berambang piro ae kan ngoten. Lah akhire metu sombonge, arek winginane sore kok anu-anu lah niki. Lah ternyata si Firaun itu ya ngamuk Pak jadinya. Kenapa ini? Jadi HP ini mungkin ya. Sebentar, ini ada yang coba saya matikan aja. Jadi Fir'aun ini setelah dinasihati seperti itu Bapak Ibu ngamuk dan mengusir itu. Karpe diusir Nabi Musa beserta kaumnya yang beriman kepada Allah itu diusir. Nah terus ayat inilah yang kemudian didhawuhi Allah walaqad auhayna ila Musa, dan sungguh kami Allah mewahyukan kepada Nabi Musa an asri, supaya sira Musa mlaku. Nggih, wis saiki terusno lakumu wahai Musa. Ngaten, Pak. Jadi iki ceritane Nabi Musa terus niki. Muga-muga jenengan mboten bosen. Karena memang terbanyak kisahnya Israel dan Musa Pak di Al-Qur'an itu. Dan ini simbol perjuangan kula jenengan. Lara lopo kadang-kadang ya disiksa niku wis dialami kabeh kalian Nabi Musa. Termasuk Nabi Musa ketemu dengan Nabi Khidir itu, cara berguru yang baik kepada gurunya bagaimana. Diajari sabar, pembelajaran sabar saking Nabi Musa terhadap Nabi Khidir. Lho ngoten niku damel pelajaran kangge kula jenengan. Termasuk niki, ya, kisah yang panjang dari Nabi Musa dimusuhi Firaun, ya, yang kemudian adu kesaktian dengan mukjizat dan sihir itu tadi, lalu kemudian karena kesalahannya, kekalahannya, Nabi Musa sak balane diusir. Karena diusir, Nabi Musa kan sempat bingung, Pak. Sebagai orang kecil ya. Aku terus nang ndi? Nah, terus Allah ngekei wahyu. Nggih, ila Musa an asri bi ibadi, nek ngono Musa mlaku gawon kawula-kawulaku iki. Gawon bawaan wahai Nabi Musa, hamba-hambaku yang tadinya tukang sihir sudah bertaubat, yang ikut kepadamu menjadi kaum mukminin sama jak kabeh. Ngaten, Pak. Wong pira? Dalam satu hadis sahih itu 12 orang. Dalam satu hadis yang lain 40 orang, seperti yang sebelumnya disampaikan itu bahwa timnya sihir itu ada 40 orang yang dididik itu. Ya. Kemudian orang-orang yang mengikuti Nabi Musa ini kemudian diajak, ya,
terus gitu. Dikejar sama Fir'aun ini. Ketika dikejar Fir'aun, maka fadrib. Nah, sampai di pinggir laut, Pak. Nek kula gambarke umpama niki, enten sing saking asli Tulungagung. Ada yang asli Tulungagung. Kalau Bapak nggih, asmanipun sinten, Pak? Sarimin. Karimin. Katimin. Katimin. Namanya jane Katimin itu aslinya nama ingkang saya, Pak. Khotimin. Anak sing pamungkas. Tapi wong Jawa gak sok muni Khotimin dadi Katimin. Ngoten nggih. Nah itu gale saiman iku soiman. Wong sing ahli poso, metune saiman ngono kok. Saiman. Ada. Saiman. Itu wong Jawa. Nggih. Lho, nama Paijan niku ketok elek-elek nggih, Pak nggih. Paijan niku teko bahasa Arab, Pak. Faizan. Wong sing bejo, bayangkan. Iso dadi Paijan kok. Nggih. Ibu nek maringi asma putune jenakno Paijah, Pak. Ya. Paijah iku ketok elek, asline apik. Faizah. Wong wedok sing bejo. Wong wedok sing napa? Selalu mendapatkan kejayaan. Wong Jawa ora iso muni Faizah dadi Paijah. No. Aja malah jenakno anak jenenge Khinzir. Anakmu sapa? Khinzir. Ketoke Arab padahal Khinzir apa? Celeng. Nggih. Nggih kula wonten, Pak, namine Jasri. Pirsa Jasri? Jasri niku artine jembatan. Oh, jeneng wong kok jembatan. Nggih, tretek. Nggih. Enten malih, Pak, Jawane mungkin nggih arepe ndamel komus ngoten. Nek komus kan memang mengartikan satu bahasa, Pak. Tapi dadine jamus. Napa jamus? Kebo. Jenenge wong kok kebo nggih. Khotimin dadi katimin. Nek katimin asline Arab, nek jenengan ndamel katimin nggih. Katimin itu wong sing tukang ngumpetno sesuatu. Makanya ojo katimin, Pak, khotimin nggih. Nek katimin berarti jenengan tukang ndelikno dhuwit blonjone bojone. Jangan. Mboten niki intermezzo nggih. Dados ngoten. Jenengan gambarke umpami Pak Katimin tindak saking Tulungagung nggih, dadak dikejar-kejar mantane umpama iki. Duwe mantan jenenge nek gak salah niku Sofia Lacuba umpama ini. Oh, kok jret sampai di pesisir pantai utara nggih. Waduh, ono lautan ya apa iki? Nabi Musa ngoten. Waduh, ya apa iki? Lah kok lautan? Oh, gak urung kok kecekel Nabi Raja Firaun dan bala tentaranya. Maka Allah memberikan wahyu, fadrib lahum. Fadrib, pukulkan tongkatmu wahai Musa. Pukulkan tongkatmu wahai Musa di tengah samudra itu wahai Musa. Lahum demi kawula-kawulaku ben selamat teko kejarane Firaun laknatullah. Itu seperti itu, Pak. Ya, maka torikon akan menjadi sebuah jalan fil bahri yang ada di tengah-tengah lautan itu yabasan dalam keadaan kering kerontang, Pak. Ya. Jadi kira-kira nggih nyebrang Suramadu, nah itu kan jembatan, Pak. Cuman itu jembatannya nang ngisor. Dados air niku miyak ngoten. Bahkan di dalam ayat yang lain disebut isnata asyara, 12 jalan sesuai dengan atau sejumlah pasukannya itu. Sejumlah pengikutnya Nabi Musa itu, Pak. Dados koyo galengan ngoten kira-kira. Di tengah samudra ngeten, nggih, kula lewat jret, diparingi dalan ngeten, nggih. Diseret-seret sesuai dengan itu. Ada riwayat juga mengatakan begitu disabda jebret langsung terpecah, Pak. Dalane sesuai dengan jumlah pasukannya itu. Sahabat-sahabatnya Nabi Musa itu. Nggih. Nah, terus di sini kemudian napa? Tariqan fil bahri yabasa la takhafu, ojo wedi sira Musa darokan untuk dikejar, ditemui, disusul. Ojo wedi. Soalnya kan napa nggih Pak nggih wong kono pasukane akeh. Wedine kok pas nyebrang nang lautan, nggih, terus dikejar Musa Firaun. Firaun juga bisa mengikuti jalan yang sudah dipecah oleh Nabi Musa itu tadi. Ngoten wedine ngoten niku, Pak.
Tapi Allah meyakinkan kamu ndak usah takut. Nggih, ndak usah takut wala tahsya. Kan aja wedi sira untuk tenggelam, aja wedi kelem. Wis lewat wae. Ngoten. Nggih. Nah, ternyata di sini fa'at ba'ahum fir'aunu bijunudihi. Lalu Fir'aun bersama bala tentaranya itu mengikuti Pak dari belakang. Ya, sempat menikmati jalan yang dibuat oleh Nabi Musa itu tadi. Nah, begitu mereka pengikut-pengikutnya Nabi Musa sudah sampai di daratan, Fir'aun bersama bala tentaranya sampai di tengah lautan, itulah disuruh nyabetkan lagi tongkatnya, air kembali seperti semula. Maka kemudian di sini faghosyahum minal yammi ma ghosyahum. Maka kemudian ghosyah niku nutup gulung, Pak. Panjenengan nate teng desa, kula niku tiyang desa, Pak. Nate renang niku nek wis kadung ana ombak kan digulung ngeten. Nggih, niku. Lah di sini nek di sini maknane aslinya kan hanya tenggelam ngoten. Niki makna aslinya ghosyah niku menggulung, Pak, bukan hanya tenggelam saja. Begitu lewat langsung digulung ngeten. Ma ghosyahum, ma itu kan umum, Pak, bukan hanya air saja. Apa saja yang ada di lautan, apa saja yang di bawah air di samudra itu semuanya menggulung pasukannya Fir'aun itu. Fa ghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum, di lautan samudra dengan air dan apa-apa yang ada di situ. Bisa jadi nang lautan ana debok kintir gitu. Ana kasur, katut barang ngoten niku. Soal gulung pisan. Ya, udah akhirnya amblas semuanya. Nah, tinggal Fir'aun kemampul teng ndukur. Loh, napa kok kemampul? Memang sengaja diawetkan sama Allah. Biar manusia ini menjadi pelajaran buat kita mengambil pelajaran itu. Bahwa Raja Fir'aun itu orang yang zolim, orang yang sombong, saking sombongnya bahkan dia mengaku sebagai Tuhan. Maka ayat ini seterusnya wa adalla fir'aunu qaumahu. Dia telah menyesatkan kaumnya. Wa mahada, dan Fir'aun sendiri tidak pernah mendapat hidayah Allah sampai akhir hayatnya. Ini sebagai bentuk bukti bahwa ayat yang tadi sebelumnya ya Pak ya. Jadi innahu mayyati rabbahu mujriman, sampai akhir hayatnya kafir, ya seperti ini akhirnya. Ya, tidak mendapat derajat ula tapi justru jatuh ke jurang yang paling serendah-rendahnya, asfala safilin. Dan itu karena menyesatkan kaumnya. Dan wa mahada, dan tidak pernah mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Maka dari itu ini pembelajaran kangge kula panjenengan bahwa segala ujian, segala cobaan jangan dilihat dari segi bentuk cobaannya itu. Nabi Musa ketika melihat situasi kondisi kecepit kepepet kados ngaten ya, kemudian datang wahyu Allah, la takhafu daraka wa la tahsya. Ngoten kula jenengan nggih ngoten, ini jadikan bahan kangge kula jenengan. Ketika ada masalah-masalah yang kita hadapi, jangan takut, jangan sedih yang berlebihan, tapi ikhtiar sebaik-baiknya. Ngoten. Nggih. Termasuk tretan-tretan bede orang Madura menyeberang Suramadu. Ya, orang nang Surabaya, ya kan, terus ana swab, ya kan, itu kudu sabar, ya itu bagian dari ikhtiar. Ojo gak sabar akhirnya napa diterobos buyar. Ya, ancur lek pesena telur. Ngoten. Nah, terus unine Madura dilawan. Mungkin ya jenenge wong kan ya ana titik jenuhnya ya Pak ya. Ana titik bosannya. Lah ngenteni kok gak mari-mari petugasnya gak ngale-ngale diterobos wae. Ngoten, Pak. Lah niki monggo nek saged, ini ujian-ujian kita termasuk adanya corona dihadapi dengan sebaik-baiknya, nggih, dengan usaha-usaha dengan semuanya. Insyaallah mudah-mudahan kita semuanya diberikan sehat walafiat sekeluarga. Nggih, terus nek kasarane ngeten, ngantos enten seorang kiai yang menyebutkan itu ajeng kula nirokne jane nggih sungkan. Anggepen mawon kula jenengan ini ngibaratne corona iku
anjing lah, asu. Nggih, asu sing galak. Nggih. Otomatis kula jenengan sepintas kan ya wedi kalih asu to, Pak. Mun nek dikerah, dicokot dan sebagainya. Jelase wedi. Tapi nek pas wedi ngoten niku aja wedi karo asune tok. Ngoten. Jenengan tenang, ya. Jenengan kok lari malah dikejar, Pak. Gitu. Jenengan tenang mawon, nek perlu celuk-celuk sing duwe. Woi, iki asumu sing duwe asu iki sapa? Ngoten. Lah ibarate ngoten niku. Kula jenengan wedi corona wajar. Tapi wedine ojo berhenti di coronanya itu sendiri. Melainkan takut kula jenengan datang corona, panggil yang punya corona. Yang punya virus. Yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah Gusti, virus niki saking panjenengan ya Allah. Ngoten. Sehingga tidak takut berlebihan, tapi juga tidak meremehkan. Sering saya sampaikan. Ngoten. Nggih. Jadi semoga-moga wis kanca-kanca termasuk saking Madura sing jarene kathah sing kena corona, ya wallah alam aku dhewe ya gak ero. Nggih. Wis. Jadi ya memang ada penyekatan-penyekatan nggih, semoga lah disabari, diikuti, tetap ndonga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ngoten mawon nek jare sing viral niki lak teng burine Darussalam nggih Pak nggih. Terus ternyata obat istimewanya adalah dengan Al-Qur'an. Dengan Al-Qur'an. Ya, insyaallah dengan ngaji Al-Qur'an, Mas Qur'an, muga-muga tansah dipun berikan kesehatan nggih. Ngoten. Nggih, ngoten Bapak Ibu yang saya muliakan, ngapunten ini. Ya. Kalau ada pertanyaan monggo saya persilahkan. Kalau tidak ada ya saya cukupkan. Ada Ustaz? Monggo. Nggih. Nggih. Iya. Nggih. Iya. Malah nggih. Nggih, matur nuwun. Yang mujriman tadi tafsirnya ada dua versi ya. Versi yang pertama secara munasabah disesuaikan dengan ayat sebelumnya, ini dihubungkan dengan Fir'aun. Dan memang di dalam tafsir Ibnu Katsir saat itu disebutkan bahwa kalimat ini adalah bentuk nasihat sindiran dari orang yang sudah sadar itu untuk menasihati Fir'aun. Dan tapi versi yang kedua, ayat ini kemudian diperlakukan untuk umum semua manusia, khususnya umat Islam, kaum mukminin, ya, bahwa siapa saja yang innahu mayyati mujriman. Nah, mujriman itu kan sifatnya kan umum, Pak. Ya, sifatnya kan umum. Jadi mau dosa apa saja. Kalau dihubungkan dengan Fir'aun berarti kafiron kafiraunu. Ya. Jadi kekafiran seperti kafirnya Fir'aun. Itu jahiliyah seperti jahiliyahnya Abu Jahal, Abu Lahab dan sebagainya. Kados ngoten niku dalam konteks Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini mujriman sifatnya umum. Ayo kula jenengan dosane napa mawon nggih, berarti sedianya nanti ya naro jahanam itu. Ngoten. Meninggalkan sholat ya termasuk dosa. Nggih. Nah, kecuali yang kemudian dosa itu kita sadari, kita taubat, nyuwun sepura nang Gusti Allah. Lan niku maka kamal la dzambalah, seperti orang yang tidak pernah berbuat dosa. Makanya jenengan nek wiritan kan sebelum Allahumma antas salam kan ada Allahumma ajirni minan nar, ajirni minan nar, selamatkan kami dari neraka, selamatkan saya dari neraka, itu seperti itu. Baru kemudian Allahumma antas salam, panjenengan yang punya keselamatan dan seterusnya. Yang kedua, memang ada hadis innal jannah mala ainun ra'at wala udhunun sami'at dan seterusnya itu ya. Jadi tidak bisa digambarkan dengan pandangan mata. Indahnya kula jenengan di dunia seindah-indahnya taman apa ya di sini ya.
Di sini ada taman apa Pak di sini? Di apa ya? Kan ada di Bungkul itu ya misalnya ya. Keindahan di Bungkul itu kan kemudian Allah ingin berbicara kepada manusia sesuai dengan pola pikir ketika hidup di dunia. Menungsa niku nek gambarne taman-taman, ya indahnya taman ya kira-kira seperti itu. Bukan berarti nanti di akhirat di surga itu gambarannya seperti itu. Lah nek kaca dini tok karo nang donya lakan. Wong nang akhirat itu enggak bisa digambarkan ya, Pak. Tapi amrih gampange ngendikan, ya. Wis le, kon-kon nang swarga gambarane koyo ngene. Ya. Akhirnya menungso kan iso menggambarkan, Pak. Nggih, iso memprediksi kira-kira kalau diempiriskan itu bentuknya kira-kira seperti ini, ya. Taman-taman yang indah, ngaten-ngaten niku. Itu seperti itu. Jadi ini hakikatnya adalah Allah ingin mengajak bicara kepada hambanya sesuai dengan penglihatan hambanya keindahan ketika di dunia. Kenapa? Karena nanti di akhirat di surga itu tidak bisa digambarkan seperti di dunia ini. Lezatnya makanan, saenak-enake makanan bebek goreng, umpama nggih Pak nggih. Tapi amrih ngomongnya kan gampangnya kan ngene. Aku ngomong nang anakku sing cilik ngoten nggih. Le, kon-kon nek mlebu swarga iso mangan Kentucky, iso mangan apa tempe menjes. Oh, maksud tempe menjes rek. Umpama gitu. Itu kan gambaran di dunia. Nanti di akhirat tidak bisa terbayangkan. Kok umpama ana bebek goreng temenan, tidak bisa seperti bebek gorengnya wong petemon kene, nggak bisa. Si mopoman lebih dari itu. Di sana nanti tidak ada lelahnya, tidak ada leweng aja meneh kok ngising, pipis ya mboten. Nah, gitu. Dijaga terus kesuciannya oleh Allah. Ngeten. Bahkan bunda-bunda ibu-ibu nggih ingkang minulya rahimakumullah. Itu nanti di surga ndak ada ibu-ibu yang haid datang bulan itu ndak ada, Pak. Datang jenengan ndak usah khawatir. Teng donya ngeten kadang kula jenengan kan turun mesin, Pak, tiap bulan sekali. Gitu. Ana peraine barang, sik stop Mas. Ngono lagi datang bulan. Kedatang bulan kok kan leren. Besok nang akhir gak ana ngono, Pak. Nah, termasuk menggambarkan kecantikannya bidadari. Kalau jenengan menggambarkan kan cantiknya seperti ini, seperti ini. Nanti di sana nggak bisa dibayangkan cantiknya seperti apa. Apa koyok Maradona? Oh jauh sekali. Ngerti nggak? Apa kira-kira koyok Ine Cynthia? Wah itu biyen niku sastra arti jadul. Ngerti Pak? Itu bayangannya lah. Tapi tinggi amrih gampangnya ngomong tenggene menungso niku, nggih. Cek menungso niku gampang anggene nrimo keterangan akhirat niku. Dengan cara seperti tajri min tahtihal anhar, ya, mengalir sungai-sungai yang jernih. Air itu bisa untuk minum, bisa untuk mandi. Awake dhewe kok rada anu kepengin renang karek nyemplung. Nah, bayang ngoten-ngoten niku, Pak. Dan airnya jernih, bersih. Bahkan digambarkan ada air yang apa sungai yang airnya berupa air susu. Ya, sungainya air madu. Oh, bayangno, Pak. Kali sakmono gedene isine madu tok. Ya, jenengan teng donya kan gak esok bermadu wong bojone gak gelem dimadu. Nangka ngono Pak. Lho tenan Pak. Satu orang 70 bidadari bayangkan Pak. Disebutkan itu. 70 apa 70 ribu bidadari dan itu punya selir-selir Pak. Sampean gak ana lerene blas tak kandhani. Lah lak boyoken ora ana boyoken. Ya apa? Nggih. Lah nggih. Ndak ada capeknya. Nggih. Terus wis to jenengan mangke teng akhirat niku cara bahasane kaya bahasane tukul. Puas. Terus ngono tok isine wis. Nggih. Ngoten. Nggih niki cara gambarane swarga Allah nggambarke dhateng para manungsa. Ngoten. Tapi mangke hakikat aslinya swarga wallahu a'lam. Ngoten malih. Kalau belum bisa sampun bisa. Oh nggih. Ngaten kemawon mugi-mugi ngaji kula jenengan sami diridani Allah oleh barokah Allah nggih. Dadosna sangu teng alam akhirat muga-muga ahli swarga nggih. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.